Nā, ko te reo kia rauora, ko te tinana kia hauora, ko te pūtake o Mātātoa, he hao mai i te hunga kirikawa ki te nakawhiti me te hunga mumu reo, kia kotahi rātou ki raro iho i te kaupapa kotahi. I haere a Pōtaka Maipi ki te mātakitaki i te whakataetae nei, anei tāna pūrongo. Hiki hikitia, hapai hapainga, arā te hauora Māori ki runga. He nui ngā take mō te whakatū i tēnei whakataetae, tuatahi e whakanui i tō tātou iwi, i runga i te kaupapa o te hauora, koira te mea nui, whakauru, te whakauru te whānau ki roto i ngā mahi pēnei, kia pai ai te hauora, kia ora ai te tinana, kia ora ai te whānau, he kaupapa nui tērā i tēnei wā. Ko ngā ingoa o ngā mahi o te rā e hāngai pū ana ki te whenua o te iwi o Waikato, o Wairere. Ko te mea tuatahi ko Te Papanui, he whakatakoto i te tūāpapa mō te, mō te wāhi nei, ā, te titiro atu ki ngā pā o konei, ko Miropiko, ko ēnā momo wāhi, ā, koira pea te, te wero tuatahi, he whakatakoto i te tūāpapa me te mōhio anō ko tēnei whenua he whenua whakangungu i ngā, i ngā toa i ōna wā, he whenua, ā, ā, aruaru i ngā manu. Whāngai. E rima ngā wāhanga mō ngā kaiwhakataetae, tamariki mai, pakeke mai, mātātoa mai. Me te akiaki ana i te rere o te reo taketake. Tuatahi, kāre e tino kite i tēnei i wāhi kē atu. Ā, nō reira, ko tērā, koira te kaupapa matua o tēnei whakataetae, whakarauora i te reo, ā, i runga i tētahi papa pēnei, ā, i runga anō i te mea i kaha uru tā mātou, te whānau katoa ki ēnei momo mahi ināianei, ā, he mea kia, kia māmā hoki te wairua, ā, te rongo i tā rātou ake reo i roto i tētahi kaupapa pēnei, ka māmā te wairua, ka tau te wairua i runga i tērā. Te whare i ngā tinana pakari me te whakapakari anō hoki i te hinengaro. He kōrero mō te tōnuitanga, te taenga mai o te waka o Tainui, ā, ngā wā, ngā tau tuatahi o te tīmatanga o te Kīngitanga, o te whakaaranga o te Kīngitanga, ka mutu, ko te 62 te tau whakamutunga i mua i te urunga mai o te raupatu, i te urunga mai o te pā, o te Pākehā. Te wero tuatoru ko, ko raupatu tonu, he kōrero mō te, mō te ngarohanga o te whenua, he āki i te iwi nei kia pupuri rātou ki te pā, ki te, ki te barbell, anō nei ko ngā tūpuna e pupuri ana ki te whenua, ana, ko te mea whakamutunga ko ka ora tonu. Kei te ora tonu a Mātātoa. Potaka Maipi, Te Karere.